El proyecto aquí está un proyecto que hay que lanzar año pasado. Tienen fondos disponibles de archipel.eu, que está una fundación de Holanda, of Europa, de Francia, que financia isla en chiquito, que está jugando para realizar cierto documento, of documentario. Entonces, a base de esa teoría, nos aplicamos aquí y nos estamos teniendo suerte que nos gana. Ya, lanzamos el premio para por así. Entonces, y no nos comenzamos con el pensamiento de, hey, fui Cuba para documentar y promover historia, etc. Pero todo el carnaval nunca hay atención que merece. Y ya, nos decidimos de go back. Nos incluimos Isla de Corsao, Aruba, San Martín, Saba, Estecha, Tamarindia. Y más bien nos quiere ilustrar que aunque la isla es diferente, nos turta de es un reino. Y nos quiere el mensaje de documentar el tatuaje que nos estamos unidos en carnaval, pero todo el es por mí. Y nos alega el carnavalista, la persona que gusta el área de carnaval, hay que expresar qué que uno piensa con eso. Entonces, a base de eso, nos logra documentar lo que betrefta cultura, historia, pero también una persona desea para carnaval por llegar un día. A ver, noche, el evaluador estrena aquí, ¿qué tal la reacción del público? Sí, nos estamos muy contentos con la reacción. Nos tengo visto que esa aquí está promovida con nuestra primera en Bonaire, como fui como. Nós estávamos a ter suerte com o Boy Antoin, que é o fundador de Fuicobo, que estava na Aruba Tuvala para Book a Week. Então, em Nanta, a minha biblioteca de Aruba, a lograr estrenar essa aqui já domingo. Naturalmente, a reação é muito grande, é de motivar-nos também. Nós estamos formando o toque de 13 Fuicobo, um pouco mais de modernizar um pouco o que aguarda assim, acaba. Então, yeah, esse é o medo, nós estamos contentes que reaccionam. E é o nome do visito, é a nossa motivação para seguir. Seguir o que é correto. Documentário aqui, no futuro, tem que pôr a cultura na Palmeirele? Correto. Dorco é tinta maga, a cultura é outra isla. Não? Nós estamos estrenando, nós estamos em Aruba, acaba, Bonaire, War. Nós estamos em Aguarda, assim, na Corsada, também, San Martín, Saba e Esteja. Nós estamos formando para begin outro ano, então, em janeiro, mais ou menos, que é primício de carnaval na Isla de Arriba. Então, esse aqui é o momento para estrenar na Isla de Arriba também. Uma vez que toda a isla agora é estrenada no mesmo sistema, de maneira não sabe que não. Nós queremos um grande evento. Nós lo ponemos, provavelmente, no YouTube, que está acessível para todo mundo por aqui.